Amén. Poderoso es el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Bueno, los saludo a todos en el nombre de nuestro Señor. Ja, herzlich willkommen im Namen unseres Herrn. Y agradezco a Angie que ha chuteado el córner, ha cabeceado y lo ha atajado. Te agradezco que has hecho toda la traducción y has cantado y todo, un esfuerzo extra. Hat mir Danke gesagt, weil ich singe und übersetze und ja, zwischendurch atme. Amén. Estamos aprovechando, Angie, porque ya después, en unos meses más, no va a tener unas vacaciones largas, entonces. Ja, also in ein paar Monaten habe ich dann einen längeren Urlaub, ein paar Monate Urlaub. Aber deswegen David. Amén. No tengo el cosito para mover la cosita. No sé si me lo van a mover de allá. ¿Dónde está Carlos para que traduzca esa parte? Ok. Para comenzar, yo quiero hacer una confesión. Quiero confesarme. Also, anzufangen, möchte ich euch was gestehen. La confesión es que yo soy un gran fan de Marvel. Und das Geständnis ist, dass ich ein großer Fan von Marvel bin. Das ist so ein Filmemacher. Comics. Ja, so. Sobre todo de las 3 primeras fases del universo cinematográfico de Marvel. Und ich bin zumindest vor allem Fan von den ersten 3 Phasen des Marvel Cinematic Universe. Ich habe auch keine Ahnung, was das ist. Also für alle, die denken, es sind solche Filme über Superhelden. Danke. Vi las 22 primeras películas, todas. Ich habe alle 22 Filme davon gesehen, alle. Y de todas esas películas, la escena o el momento que más me impactó Und von all diesen 22 Filmen gab es eine bestimmte Szene, die mich super beeindruckt hat. es esta. Und zwar folgende. Oh, no se ve entera, no importa. Na, sieht man nicht so gut. El Capitán América lucha cuerpo a cuerpo contra Thanos y queda malherido tirado en el piso. Der Captain America, der kämpft Körper an Körper gegen Thanos, also das ist der ganz Böse aus dieser ganzen Saga. Und er, am Ende ist Captain America schwer verletzt am Boden nach dem Kampf. Todos los demás están derrotados. Und alle anderen sind vernichtet. El único que le queda algo de vida es al Capitán América. Und der Einzige, der noch am Leben ist, ist der Captain America. Entonces, se pone en pie, se ajusta el escudo y comienza a caminar para enfrentar el ejército completo de Thanos. Und der Captain America steht nach diesem Kampf trotz Verletzung auf, er richtet sein Schild und er bereitet sich darauf vor, dass er gegen das komplette verfeindete Heer von Thanos noch kämpfen muss. En esa parte, cuando aparece el ejército de Thanos de fondo y la imagen del Capitán América chiquitito, yo casi lloré. Und als ich das so gesehen habe, dieses Riesenheer auf dem Bildschirm im Hintergrund und der Captain America so ganz klein im Vordergrund, da habe ich fast geheult. Y digo casi porque es menos vergonzoso que eso quede grabado. ¿Sí? Und ich sage, ich habe fast geheult, weil es weniger peinlich, als wenn ich sagen würde, ich habe geheult. Claro, uno piensa, es una película. Jetzt denkt er vielleicht, ja, das ist halt ein Film. Un hombre contra un ejército entero solo es concebible en la imaginación de un guionista. Also, dass ein Mann gegen ein ganzes Heer gewinnt und alle ausrottet, also das kann nur in der Fantasie von so einem Drehbuchautor eigentlich möglich sein. Pero como muchos han dicho, la realidad
supera la ficción. Aber wie viele schon gesagt haben, die Realität überwindet die Fiktion. En la Biblia aparece no solo un hombre, sino 30 hombres que fueron como el Capitán América. In der Bibel, da gibt es nicht nur einen so einen Helden, sondern uns wird von 30 Männern berichtet, die so stark waren wie dieser Captain America. ¿Han escuchado hablar sobre los valientes de David? Habt ihr schon mal von den Helden Davids gehört? En el capítulo 23 del libro de 2 de Samuel dice así: Also im Kapitel 23 vom zweiten Buch Samuel steht Folgendes. Estos son los nombres de los soldados más valientes de David. Mejor lo pongo en alemán mientras tanto. Estos son los nombres de los soldados más valientes de David. Basebet, el Tacmonita, que era el principal de los 3 más famosos, en una batalla mató con su lanza a 800 hombres. En segundo lugar estaba Eleazar, hijo de Dodó, el Ajojita, que también era uno de los 3 más famosos. Estuvo con David cuando desafiaron a los filisteos que se habían concentrado en Pasdamín para la batalla. Los israelitas se retiraron, pero Eliezer se mantuvo firme y derrotó a tantos filisteos que por la fatiga la mano se le quedó pegada a la espada. Aquel día el Señor les dio una gran victoria. Las tropas regresaron a donde estaba Eliezer, pero solo para tomar los despojos. El tercer valiente era Sama, hijo de Agé, el Ararita. En cierta ocasión, los filisteos formaron sus tropas en un campo sembrado de lentejas. El ejército de Israel huyó ante ellos, pero Sama se plantó en medio del campo y lo defendió, derrotando a los filisteos. El Señor les dio una gran victoria. ¿Sí? Ahora lo ponemos en español y lo leemos en alemán. ¿Sí? Okay. Und das waren die, o sea, ¿leo el mismo texto o el que sigue? En alemán. El mismo, ¿no? Sí, el mismo. Okay, also da stand, das sind die Namen der Helden Davids. Jischbal, der Hachmoniter, das Haupt der 3. Er schwang seine Streitaxt über 800 Männer und erschlug sie alle auf einmal. Nach ihm kommt der Ahoachiter Eleazar, der Sohn Dodos, unter den 3 Helden. Er war bei David, als sie die Philister mit Schmach bedeckten. Sie sammelten sich dort zum Krieg. Als sich die Israeliten zurückzogen, hielt er stand und schlug auf die Philister ein, bis seine Hand erlahmte. Seine Hand blieb am Schwert haften. So bewirkte der Herr an jenem Tag einen großen Sieg. Das Volk kehrte wieder um und folgte Eleazar, aber nur noch um zu plündern. Nach ihm kommt der Harariter Schamma, der Sohn Ages. Einst versammelten sich die Philister bei Lehi. Dort war ein Linsenfeld. Als das Volk vor den Philistern floh, stellte sich Schamma mitten in das Feld, behauptete es und schlug die Philister. So verlieh ihm der Herr einen großen Sieg. Amén. Y esos son solamente los 3 más famosos. Und das waren jetzt nur die 3 berühmtesten dieser Helden. Aquí tenemos otros 2. Und Vamos a ponerlo esto en alemán, entonces yo lo leo solo en español y ahorramos tiempo. Und hier haben wir nochmal 2 der anderen Helden. Abisai, el hermano de Joab, estaba al mando de los 3 y ganó fama entre ellos. En cierta ocasión, lanza en mano, atacó y mató a 300 hombres. Se destacó mucho más que los 3 valientes y llegó a ser su jefe, pero no fue contado entre ellos. Benaías, hijo de Joiadá, era un guerrero de Capsel que realizó muchas hazañas, derrotó a 2 de los mejores hombres de Moab y en otra ocasión, cuando estaba nevando, se metió en una cisterna y mató un león. También derrotó a un egipcio que medía como 2,5 metros, era más alto que Héctor.
y que empuñaba una lanza del tamaño de un rodillo de telar. Benaías, que no llevaba más que un palo, le arrebató la lanza y lo mató con ella. Tales hazañas hizo Benaías, hijo de Joiadá, y también él ganó fama como los 3 valientes, pero no fue contado entre ellos, aunque se destacó más que los 30 valientes. Además, David lo puso al mando de su guardia personal. ¡Wow! Wow. Es decir, tanto Abisai como Benaías hicieron cosas tan sorprendentes como los 3 primeros. Also das heißt, dass dieser Abishai und der Benaja, die haben mindestens genauso große und unglaubliche Taten getan wie die anderen 3, die 3 berühmtesten. Pero según el texto bíblico, no fueron contados entre esos 3. Aber der Bibeltext, den wir gelesen haben, sagt auch, dass diese beiden zum Beispiel nicht unter den berühmtesten zu den berühmtesten 3 zählten. Aquí vale una aclaración. Yo creo que la Biblia es la palabra de Dios. Und jetzt muss ich zwischendurch noch mal was klarstellen. Ich glaube, dass die Bibel Gottes Wort ist. No es solo un conjunto o un montón de leyendas y mitos. Ich glaube nicht, dass die Bibel irgendeine Zusammenstellung oder ein Sammelwerk von Legenden und Mythen ist. Para mí, la Biblia contiene, o lo que contiene la Biblia, perdón, es verdad y no son exageraciones literarias para hacer quedar mejor a David y su ejército. Sondern für mich ist das, was in der Bibel steht, wirklich Wahrheit. Und ich glaube daran, dass diese Heldentaten der Helden Davids wirklich so stattgefunden haben. De hecho, si ustedes se acuerdan, hubo un momento en que David casi peleó contra el ejército de Israel a favor de los filisteos. Und ich weiß nicht, ob ihr euch an die Bibelstelle erinnert, wo David fast gegen das Volk, gegen das Heer von Israel kämpfen muss, aber auf Seiten der Philister. Ajá. Los generales del rey de los filisteos le exigieron al rey que expulsara, que echara a David y sus 600 hombres del ejército filisteo. Und als das passiert ist, da haben die Generäle vom König der Philister ihn gefordert, also den König gefordert, dass er David und seine 600 Männer auf jeden Fall rauswerfen soll und dass sie nicht mit ihnen kämpfen sollen. Porque tuvieron miedo que en la mitad de la batalla David y sus 600 hombres se volvieran en contra de los filisteos y a favor de los israelitas. Und die Generäle haben das von ihrem König gefordert, weil sie Angst hatten, dass inmitten dieser Schlacht David und seine 600 Männer umkehren würden und sich doch auf die Seite Israels stellen würden. ¿Por qué un ejército que contaba con varias decenas de miles de soldados le tendría miedo a 600 hombres? Aber warum hatte dieses Heer der Philister, das aus über Zehntausenden oder Tausenden von Mann bestand, warum hatten die Angst vor David und 600 Männern? Porque solamente 5 hombres eran capaces de derrotar a 800 personas, de parar un ejército completo y de aniquilar un escuadrón entero. ¿Qué podrían hacer contra el ejército de los filisteos? Weil sie ganz genau wussten, dass nur 5 dieser 600 Männer ein ganz anderes Heer, über 800 Männer, einfach niederschmettern könnte, wenn sie das wollen würden. Obvio, los generales del ejército filisteo no querían arriesgarse que en la mitad de la batalla estos 600 hombres le dieran vuelta e hicieran que Israel terminara ganando. Und genau deswegen hatten sie Angst, dass eben diese 600 Männer, wenn sie auf ihrer Seite kämpfen würden, inmitten des Kampfes quasi die Seite wechseln würden. Und dann wussten sie, dass sie dann auf jeden Fall verloren hätten. Esto puede sonar brutal, pero tenemos que comprenderlo desde la perspectiva histórica que se vivía.
Das hört sich jetzt vielleicht brutal an, aber wir müssen verstehen und nochmal überlegen, in welchem historischen Zusammenhang und in welcher Zeit diese Szene auch stattfindet. Las batallas, las guerras entre reinos era absolutamente normal en el contexto histórico del Antiguo Testamento. Zu der Zeit, in diesem Kontext, in diesem historischen Kontext, den wir hier in der Bibel finden, waren Kämpfe und Schlachten was ganz Normales zwischen den Völkern. Ja, das stand an deren Tagesordnung sozusagen. Para una sociedad occidental como la nuestra, que vivimos en una era de la democracia y de los derechos humanos, esto nos parece como aberrante. Und aus unserer westlichen Perspektive, ja, wo die Demokratie angestrebt wird, wo Menschenrechte beschützt werden, da hört sich das total komisch an, dieses ganze Schlachtbild. Pero para ellos era la vida diaria. Aber für diese Leute damals war das tägliche Leben. En realidad la pregunta es, ¿por qué la Biblia incluye este tipo de historias? Und jetzt ist eben die Frage, warum beinhaltet die Bibel eigentlich solche Geschichten? Y Pablo dice que las cosas que fueron escritas lo fueron para nuestra enseñanza, o sea que tenemos que sacar una lección. Und Paulus schreibt mal in einem Brief an die Römer, dass alles, was die Schrift sagt und was vor langer Zeit niedergeschrieben wurde und passiert ist, das sagt die Bibel alles unseretwegen, weil wir es sind, die daraus lernen sollen. ¿Qué enseñanza nos deja? Und jetzt können wir uns fragen, was für eine Lehre ziehen wir aus dieser Geschichte, die wir da gelesen haben? David es un tipo de Cristo, es una figura de cómo Cristo iba a ser el rey de Israel. David ist sozusagen eine Christusfigur, also ein Modell dafür, wie Gott oder Jesus Christus als König von Israel wäre. En el Nuevo Testamento le dicen Jesús, hijo de David. Und im Neuen Testament lesen wir Jesus, Sohn Davids. Para enfatizar el hecho que el reinado de David iba a ser perpetuado eternamente en el Cristo. Und wir lesen diese Bezeichnung über Jesus, weil es darstellen soll, dass dieses Königreich David für immer weiter bestehen sollte mit Jesus, durch Jesus. Espero que hasta ahí todos estemos de acuerdo. Ich hoffe, bis dahin sind wir alle einverstanden soweit. Porque ahora vamos a transitar la delgada línea de la herejía. Und jetzt nähern wir uns so ein bisschen der Irrlehre. Y antes de arrojar cosas, déjenme completar la idea. Aber bevor ihr euch jetzt irgendwie sperrt, lasst mich den Gedanken zu Ende führen. Si David es un tipo de Cristo, en cuanto a su figura como rey, entonces sus soldados podrían ser un tipo de los seguidores de Jesucristo. Also wenn David so eine Christusfigur ist, ja, dann sind seine Soldaten aus seinem Heer ja eigentlich so eine Art Nachfolger Jesu. Entonces, nos importa esta historia porque esos 30 valientes de David son un tipo de lo que nosotros debiéramos ser. Also das Wichtige an der Geschichte ist, dass diese 30 Helden eben ein Sinnbild, eine Figur, ein Modell dafür sind, wie wir als Nachfolger Christus sein sollten. Y lo que más me sorprende de todo este relato bíblico es que, según el escritor sagrado, hasta ahí porque la otra parte es muy larga. No, espérate, mejor. ¿La completo? Ok. Abisai destacó mucho más que los 3 valientes, pero no fue contado entre los 3 valientes. Was mich eigentlich am meisten an dieser Geschichte überrascht ist, dass dieser Abischai, der echt krasse Dinge getan hat und sogar noch viel größere als diese anderen 3 berühmtesten Helden, der wird nicht zu diesen 3 gezählt. Benaías ganó fama como los 3 valientes, pero no fue contado entre los 3 valientes.
Und auch der Benaja, der war auch berühmt unter diesen 3 größten Helden, aber er wurde auch nicht zu ihnen dazu gezählt. Entonces, ¿qué hizo tan especial a estos 3 hombres que sobresalieron entre grandes héroes que hicieron hazañas aún mayores que la de ellos desde una perspectiva militar? Also, was macht diese 3 größten und berühmtesten Helden eigentlich so besonders, dass die anderen, die sogar größere Taten gemacht haben als sie, nicht dazu gezählt werden? ¿Qué marcó esa diferencia para colocarlos en una posición especial a ellos por sobre los demás? Was machte den Unterschied, dass diese 3 so eine privilegierte Position erhalten haben und die anderen nicht? Primera de Crónicas 11 dice: En otra ocasión, 3 de los 30 más valientes fueron a la roca, hasta la cueva de Adulán, donde estaba David, y el ejército filisteo acampaba en el valle de Refayín. David se encontraba en su fortaleza y en ese tiempo había una guarnición filistea en Belén. Como David tenía mucha sed, exclamó: «Ojalá pudiera yo beber agua del pozo que está a la entrada de Belén». Estos 3 valientes se metieron en el campamento filisteo, sacaron agua del pozo de Belén y se llevaron a David. Pero David no quiso beberla, sino que derramó el agua en honor del Señor y declaró solemnemente: «Que Dios me libre de beberla. ¿Cómo podría yo beber la sangre de quienes han puesto su vida en peligro? Se jugaron la vida para traer el agua y no quiso beberla». Tales hazañas hicieron estos 3 héroes. Te toca a ti. Loleo. Also in 1. Chronik 11 steht: Und 3 von den 30 Obersten zogen zum Felsen hinab zu David in die Höhle Adullam, als das Heer der Philister im Tal der Rephaiter lagerte. David aber war damals auf der Berghöhe und eine Besatzung der Philister war damals in Bethlehem. Und David hatte ein Gelüste und sprach: Wer will mir Wasser zu trinken geben aus dem Brunnen unter dem Tor von Bethlehem? Da brachen die 3 durch das Lager der Philister und schöpften Wasser aus dem Brunnen unter dem Tor von Bethlehem und brachten es David. David aber wollte es nicht trinken, sondern goss es als Trankopfer für den Herrn aus und sprach: Das lasse mein Gott ferne von mir sein, dass ich so etwas tue. Sollte ich das Blut dieser Männer trinken, die unter Einsatz ihres Lebens hingegangen sind? Denn unter Einsatz ihres Lebens haben sie es hergebracht. Darum wollte er es nicht trinken. Das taten diese 3 Helden. Por lo que nos relata el texto bíblico, pareciera que estos 30 valientes no solo pelearon y ganaron grandes batallas por su rey. Und entsprechend diesem Bibeltext, den wir hier lesen, scheint es so, dass diese 3 Männer, dass diese eine Eigenschaft, diese 3 Männer so besonders war. Sie kämpften nicht nur, sie haben nicht nur große Schlachten gewonnen, sondern sino que además estuvieron dispuestos a ir más allá del deber para satisfacer un anhelo que había en el corazón de su rey. Sondern diese 3 Helden waren darüber hinaus noch bereit, weiterzugehen, um alles zu tun, um den Herzenswunsch ihres Königs zu erfüllen. ¿Entienden hacia dónde vamos? Also versteht ihr, worauf wir hinaus wollen? Si David es un tipo de Cristo como rey, entonces nosotros somos, o los soldados de David son de cierta manera un tipo de nosotros, los seguidores de Cristo. Also wenn David eine Christusfigur ist, wie er als König wäre, und die Soldaten demnach also ein Typ für die Nachfolger sind, also wir in diesem Sinne, y debiéramos imitar sus características. Dann sollten wir ihren Eigenschaften nachstreben, es ihnen gleich tun. Tenemos que decir que no importa cuán grandes batallas ganes por Dios. Wir müssen erkennen, dass es
gar nicht zählt, wie viel Kämpfe du für Gott schon besiegt hast. Tenemos que decir que no importa cuántas cosas hagas todos los días o semanalmente por Cristo. Sondern das Wichtige ist, No importa cuántas cosas hagas por Cristo. Ja, also es ist nicht wichtig, wie viele Kämpfe du für Gott schon besiegt hast. Und es ist auch nicht wichtig, wie viele Heldentaten du für Jesus tust. De los que hacen mucho por Dios, existen muchas personas. Denn solche Leute, die super viel für Jesus tun, davon gibt es viele. Hay hombres alrededor del mundo que hacen cosas increíbles por Dios todos los días, pelean batallas imposibles y las ganan para Cristo. Und es gibt viele Menschen auf der ganzen Welt, die täglich unvorstellbare Dinge für Jesus tun, die Kämpfe kämpfen für ihren Gott und diese für ihn gewinnen. Existen muchas personas que hacen mucho para que el reino de Dios se extienda. De esos existen hartos. Und es gibt viele Menschen, die alles dafür tun, dass Gottes Reich auf dieser Welt ausgebaut wird. Davon gibt es viele. Pero existen muy pocos que además de hacer algo por el reino de Dios, están dispuestos a ir más allá solamente para escuchar el anhelo del corazón de su rey. Aber es gibt wenige, die darüber hinaus, dass sie für das Königreich Gottes kämpfen, noch einen Schritt weitergehen und alles dafür tun, dass sie Gottes Herzenswunsch erfüllen. Sé que me queda nada de tiempo, entonces quiero rápidamente mencionarles 3 características de estos hombres. Ja, man könnte das jetzt noch ausführen, aber es fehlt die Zeit und deswegen möchte ich 3 Eigenschaften herausheben, die diese Soldaten hatten und die auf uns übertragen werden können. Primero, estuvieron lo suficientemente cerca de su rey como para escuchar el anhelo del corazón del rey. Die erste Eigenschaft ist, dass diese Soldaten nah genug an ihrem König waren, um seinen Herzenswunsch zu hören. Yo estoy seguro que las palabras de David, no fueron dichas en voz alta, no fueron dichas para que todos los escucharan. Und ich bin mir sicher, dass die Worte Davids nicht sehr laut waren, dass es jeder, der darum sich befand, das hören konnte, sondern ich bin mir sicher, dass die Männer, die das gehört haben, diese 3 Männer, dass sie so nahe an David waren, dass sie sein Seufzen nach diesem Wunsch gehört haben. Amén. Ella lo dijo súper bien. David no dijo, ¿quién me diera agua? David dijo, ¿quién me trajera un vasito de agua ahora? David hat nicht gesagt, wer bringt mir Wasser, sondern David hat gesagt, kann mir irgendjemand von diesem Wasser bringen? Esa debería ser nuestra actitud con Dios. Debiéramos estar tan cerca de Dios que cuando Él suspire algo que desea, nosotros lo escuchemos. Und genau das sollte unsere Realität, unsere Haltung Gott gegenüber sein, dass wir ihm so nahe sind, dass wenn er aus einem Wunsch heraus seufzt, dass wir das hören. ¿Y cómo se logra? Orando y leyendo la Biblia. Und wie kann man das schaffen? Indem man betet und Gottes Wort liest und studiert. Segundo, el anhelo del corazón de su rey estuvo por sobre sus vidas. Die zweite Eigenschaft dieser Männer war, der Herzenswunsch ihres Königs galt mehr als ihr eigenes Leben. No empezaron a ver cuánto les iba a costar ir a buscarle el vasito de agua de la fuente de Belén. Sie haben sich nicht erst überlegt, was kostet es eigentlich, wenn wir jetzt bis nach Bethlehem gehen, um dieses Wasser zu holen. No se dijeron, oye Emi, ¿y si nos matan en el camino? Und sie haben sich auch nicht einander gefragt, hey, und was passiert eigentlich, wenn sie uns auf dem Weg dorthin umbringen? Para ellos no les importó cuánto podían perder. Lo único que les importó
fue el deseo del corazón de su rey. Also für sie war überhaupt nichts wichtig, was sie da alles verlieren konnten. Das einzig Wichtige war, diesen Herzenswunsch ihres Königs zu erfüllen. El anhelo del corazón de tu rey, de Dios, debiera ser una prioridad superior a tu seguridad física, a tu seguridad económica, a tu seguridad emocional y a cualquier tipo de seguridad personal. Also der Herzenswunsch Gottes sollte in deinem Leben Priorität haben. Er sollte wichtiger sein als deine persönlichen Beziehungen. Er sollte wichtiger sein als deine körperliche und physische Sicherheit. Egal, was es mit sich bringen könnte, egal welchen Verlust du hättest, um den Herzenswunsch zu erfüllen deines Königs. So sollte unser Leben sein. Por último, no cuestionaron la decisión de su rey. Und die letzte Eigenschaft, sie haben den Herzenswunsch ihres Königs überhaupt nicht hinterfragt. Imagínense la escena. Also stellt euch mal die Szene vor. Estos tres hombres escuchan el deseo de David. ¿Quién me diera de beber de esa Coca-Cola que venden en el Netto? Die drei Männer hören dieses Seufzen, diesen Wunsch Davids. Wer könnte mir Wasser von diesem Brunnen bringen? Los hombres se alistan, van, arriesgan su vida, traen la Coca-Cola por fin y se la pasan a David. Und die Männer stehen auf, sie machen sich bereit und sie gehen los, um diese eine Coca-Cola ihrem König zu bringen. Julian dice, ¿quién me trajera un cappuccino del Jusinski? Und der Julian sagt vielleicht, wer könnte mir jetzt von dem Bäcker da drüben ein Cappuccino holen? Justo el día de la tormenta. Und ausgerechnet am Tag des Gewitters. Pero resulta que Santiago, que Tomás y que Héctor lo escuchan. Aber Santiago, Thomas und Hector, die hören das. Die hören diesen Wunsch von Julian. Y están pasando los árboles flotando así para allá por la tormenta. Und die Bäume fliegen schon durch die Straße. Santiago, Tomás y Héctor salen y cruzan, no importa. Aber Santiago, Thomas und Hector, sie gehen los, sie überqueren die Straße und gehen zu dem Bäcker. Y como pueden, logran sobrevivir y llegar de nuevo aquí y decirle a Julian, tu cappuccino, Julian. Und sie schaffen es, sie überleben, sie kommen zurück hier in die Gemeinde und sie überreichen ihm diesen Cappuccino. Y Julian dice, no puedo beber esto, vamos a ofrecerlo en sacrificio al Señor. Und Julian sagt, nee, das kann ich nicht trinken. Das werde ich jetzt dem Herrn als Opfer dargeben und gießt ihn auf den Boden aus. ¿Se imaginan ustedes la cara de Tomás, de Santiago y de Héctor? Und könnt ihr euch vorstellen, wie die drei darauf reagieren? Sería como, bonito, gracias. Und sie sagen vielleicht, danke. Estos hombres no cuestionaron nada. El rey tomó aquello que casi les costó la vida y lo ofreció en sacrificio. Aber diese drei Männer in der Bibel, die sagen einfach nichts. Sie hinterfragen es nicht. David gießt es da aus und für sie ist es okay. ¿Y saben cómo sé que no cuestionaron? Porque estamos contando la historia. Und wisst ihr, woher ich weiß, dass sie das nicht hinterfragt haben? Weil wir heute diese Geschichte lesen können. Si la actitud de ellos hubiese sido negativa, lo más probable es que esta historia no estaría en la Biblia. Wenn ihre Reaktion darauf, was David gemacht hat, negativ gewesen wäre, dann würden wir es wahrscheinlich heute gar nicht hier lesen. ¿Qué hay de nosotros? ¿Cómo reaccionamos cuando Dios hace algo que pensamos no es lo correcto? Und was ist mit uns? Wie reagieren wir eigentlich, wenn Gott irgendwas tut, wovon wir denken, das ist nicht korrekt? ¿Qué hacemos cuando nuestro rey toma lo que casi nos costó la vida y lo derrama? Was machen wir, wenn unser König etwas nimmt, das uns so viel Anstrengung gekostet hat, fast unser Leben, und es einfach ausgießt? ¿Lo cuestionamos o sencillamente decimos,
ok, aquí estamos Julian, para lo que quiera. Hinterfragen wir das? Oder sagen wir, nein Gott, hier sind wir, was auch immer du willst? Podríamos decir mucho más de este asunto y quiero decir mucho más, pero el tiempo se me acabó hace 15 minutos. Also ich würde noch so viel mehr sagen wollen, aber die Zeit ist schon 15 Minuten um. Tal vez podamos continuar otro día, pero por ahora solo quiero dejarles una última reflexión. Vielleicht können wir ein andermal weitermachen, aber jetzt möchte ich noch eine Zusammenfassung geben und euch als Gedanke mitgeben. Si se estuviera escribiendo nuestra historia con el Rey, con Jesucristo, Wenn man unsere Geschichte mit unserem König Jesus Christus schreiben würde, ¿qué dirían de nosotros? was würden sie dann eigentlich über uns schreiben? ¿Lograríamos calificar dentro de aquellos que hicieron hazañas por su Rey o solo seguiríamos en ese montón del ejército que nadie sabe su nombre? Würden wir es schaffen, als einer der 300 qualifiziert zu werden, die Heldentaten für ihren König vollbracht haben? Oder wären wir nur einer von der Menge, deren Name es gar nicht wert ist zu nennen? ¿Nos alcanzaría para estar dentro de los 30 valientes de David? Oder würde es uns vielleicht sogar reichen, genannt zu werden unter den 30 mutigsten? Por supuesto, tengo que terminar con esta pregunta. ¿Podríamos calificar en ese grupo exclusivo que superó toda hazaña militar y pudo escuchar y luchar por el anhelo del corazón de su rey? Und jetzt muss ich uns natürlich fragen, würden wir es schaffen, uns dazu zu qualifizieren, dass wir zu dieser exklusiven Gruppe zählen, die jede militärische Heldentat überwunden hat und kämpfen für den Herzenswunsch ihres Königs, die weiter übers Kämpfen für nur diese militärischen Sachen hinausgehen und für diesen Herzenswunsch kämpfen? Würden wir es schaffen, zu denen zu gehören? ¿Estamos tan cerca de Dios para escuchar aquello que Él anhela, que Él desea? Sind wir so nah an Gott, dass wir seinen Herzenswunsch hören können? Lass uns beten. Ya. Oremos. Sí, Señor, te doy gracias por este tiempo de poder compartir tu palabra, Señor. Tú has hablado y te pido en el nombre de Jesús que sea tu Espíritu Santo, Señor, derramando su gracia, su poder y convenciéndonos, Señor, de aquello que tú quieres que hagamos. Ayúdanos para desear ir más cerca del corazón tuyo y poder escuchar el anhelo que está en tu corazón. Señor, perdónanos si sencillamente nos hemos enfocado en el hacer y en el lograr cosas, en hacer grandes cosas para ti. Y ayúdanos, Señor, a escuchar el latido de tu corazón, aquello que te mueve en lo más profundo. Sí, Señor. Amén. Muchas gracias.